Ọshare na, me ka vwiẹ wọ. Na you wan give her belle. Me ka vwiẹ wọ. Eh? Na you wan give her belle. No, no, no. You no know how to respect your elder. If I slap you, I go. Wo duo ikwo, I go la duo we. Wo duo ikwo. Daddy, me go. Brando, how are you? Daddy, me go. Brando, I say, do. Abokona, hope say you don see now say she no dey here since. I dey tell you, but you no dey believe me. You don use your eyes see am now. I say, wetin be the meaning of wetin you just do now so? Eh? Oba m ni mo ya lu mu. The way e be like this now, so e be like say if una finish una meeting, Ese, make me and you align because na you I come see too. My God. For my very presence. Yes. You get wetin I buy come, make I go motor go carry am, go put for house. Motor, but you see your life. So na wetin you dey use my daughter take do be this? Na wetin you dey use my daughter take do be this? I no understand. And you, ọshare na, me ka vwiẹ wọ. Na you wan give her belle. Me ka vwiẹ wọ. Eh? Na you wan give her belle. No, no, no. You no know how to respect your elder. If I slap you, I go. Wo duo ikwo, I go la duo we. Wo duo ikwo. You no just see how some people just dey find trouble anyhow. Abeg, leave them make they do their family reunion. So at least family dey fight and they dey settle. Leave them make they settle their thing. We concern you. I even say you get sense. Come o, e be like say something dey happen for outside. Wetin I do just now? No, wetin I don do wey don dey disrespectful? Na my body you wan take get power? No, na my body you wan take sasuma? People wey dey disrespect you, dey stand for here like image, you dey look them. Na me you dey use that take dey face. Ese, wetin be the meaning of wetin you just do just now? Eh? Wetin be the meaning of wetin you just do just now? As a matter of fact, just go inside, go carry your things. We dey comot for this place now now. I am not going anywhere. I no dey go anywhere. Apokona, abeg. I take God beg you. Eh? If you know say you no go respect yourself, I hope say you know wetin I fit use this my two rabbit teeth take do. I go use am take draw map for your body now if you no respect yourself. Special announcement. If you know say you no dey pay rent here, or your papa land no reach here, or your community no get the connection for this place, move. Correct. Just dey go, stranger, orera wakpo, Oga, move. Dey move like Boy Scout. Ma just tell una. Na this uniform I dey respect. And based on say I don give my life to Christ too. I hold myself kampe. If na police, go, thank God say I come be police again. Na my daughter na make me come here. If not, you dey touch me o, we dey beat police o. Anyway, two policeman there, akpa akora ere o. You mi pa kuku you on. Daddy, wait. I don't want to stay with you. Ese, if you want us to talk, make we go somewhere very quiet so that we fit talk like father and daughter. Eh? Please, let's go. Oh, okay, but we'll not spend up to an hour because I have somewhere to go. No problem. Just 30 minutes is enough for me. Biko, no dey go. Una let her dey go like that. Na your pikin. No worry, you go born o. Nonsense. Na so they go carry am too. Yeah, yeah, worry you. Old worry, old worry, old worry. You dey whistle person, you dey whistle person for your person. You don't get respect, people dey worry you sef. Na people wan marry am. Na people wan marry am. See, na because of that girl take dey call this compound. If papa don carry comot, oya dey go house. This one no good o. This one na good o, no good. Dey go house. You allow Kurufu come carry my retirement plan dey go. If papa don carry comot, you dey go your house. I no dey go. You no dey comot for inside compound for me. I no dey go. No, no, our family compound be this. Family compound. I no senior you. You no senior me. As you senior me so, no be you suppose first person comot for the family compound. You dey family compound, you don get white hair. You don get. No, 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 no. Na me wey be senior go comot for compound for you. Na you. Young boys like you dey go hustle for outside. You no dey go do yahoo for outside. I never try the yahoo. As I no pick, I no fall back. Dem go too pick you. How dem take pick me? As you no pick, dem go pick you. How dem take pick me? Small retire, small retirement plan. Una wan take waste conscience. Una don let dem carry am dey go. Where you dey scatter dey go? That korofo wey no get rank. Una let am carry my retirement plan dey go. That police wey he comot leg start from Brokos. Quiet, you dey talk about your daughter. You go soon give her belle, you go see am. I no be man. No dey talk like that. I no be man. I no be man. I fit carry, if I carry daughter, wetin bad? No be family thing. I be friend mama, you wan friend daughter. Eh? No be family thing. Family. It's one big family. A big family. This one, this one, no worry o, dem go do you too. You go see am. Person go carry am. Come, come. Take her easy. Take her easy. Wetin take her easy? You know, you dey talk say you dey plan to impregnate your daughter. You dey here dey look am. You dey here dey look am. I'll marry third wife o. You see am? Then you no try now. I'll marry third wife. You no try now. Mama Ejiro, na the chicken wey I buy come, na you dey chop so. Wait first o. Hope say no be the chicken wey you buy for me na she dey chop so. E be like say, ma dey, I go dey go true true. I go see una later. You understand? You can. Wetin happen? Even lion no dey chop like this. Lion no dey chop like this. Sure? Ah, you never 5 minutes for outside when I see you, when you download half loaf. What kind of chicken dey wo? Abeg wait first. You say half loaf. Half loaf. So the bread wey be say I keep, na you even chop am? Eh, Mama Ejiro? Shebi there now. When your brother snatch the chicken wey me and your pikin dey enjoy. The chicken sweet o. No try am. With that your cloth wey be like bedsheet. You wear bedsheet up and down na cloth. Ogbori group of company, Ogbori. If dem leave here, you fit use your mouth clear elephant grass. Eh, you two dey calm down now. See, eh, anything wey you wan tell me now, eh, I no wan hear am. You dey hear me so? I no blame you now. If to say I know say na play you dey use me dey play when you dey ask me wetin you get, wetin make you buy for me, eh, I for no answer you. I for mind my business. You dey hear me so? See, Nwatos, the only problem wey I dey get with you be say you dey too dey quick dey draw line. Why you feel say I go use my own hand carry wetin I buy specifically for you go give another person? No be me na, I no do am, I no do that kind thing. Eh? Like say I even know say she go chop, she for just buy two. As wetin? Na example I just dey give, I no talk say I go buy for her, buy for you. Better. Eh? Na two I even buy. The two, you see that one, that chicken wey you see at the shop, na the smallest one. Eh? Eh, Akpoyibo, abeg. Wetin you still keep me for this house dey do now? Eh? Wetin you keep me for this house? Since morning now, na from one quarrel to another quarrel, one fight to another fight. Since I wake up, I never chop for this house. Small bread and butter wey I see, wey I keep, she still carry am, both the bread, the butter and the cellophane, carry everything. Chicken wey you manage buy come for me, she still carry am chop. Wetin happen? Wetin remain wey she wan chop? She wan chop my full body. Wetin happen now? Eh? E don do Nwatos, no vex. You know what? You know what? You know what? Okay, let be cool. Mo dey go outside. I wan go spoil you. E get one money wey I keep when I want to buy tire before for my motor. I go spend am on you. My love. You go kill me for this house. Eh? Ah, I never reach to cry now. Your cry go make me cry. Your cry go make me cry. Come, come, come. Omotope. You see, eh, you need to dey understand Mama Ejiro small small. You need to try to understand am. Because when woman get belle, Sometimes you go dey behave one kind. Na the belle dey cause am. You know say our own now wey dey do like person wey drink palm wine wey dey mix small igbo and loud put so. Na the belle dey cause am. I no understand wetin you dey talk. Na she be the first person wey go get belle. Eh? Otakworo we na buy mama. Okay, you see, you go get your own belle now. Your own turn go reach. We go know whether na so my belle dey do person. You don't know say I get ginger. My pikin go dey do person for body like this. I get ginger. That ginger wey you dey ginger so, why you no use that ginger think of how you wan take pay my bride price? Eh? No money on ground. Akwa Oyibo! Akwa Oyibo!